Azul, azul. Tura akka, attan 7, ass n ssebt, 31 ɣuct 2024. Yebda yettismiḍ-d kra lḥal, mačči kan zgelli ɣef 6. Tagnawt teccarji kra. Aql-aɣ rrif l'autoroute. Rrif l'autoroute, dakini, di temdint n Tizi Uzzu. Ṣṣbeḥ akini qal, vraiment, yeḥma lḥal. Yeḥma lḥal ɣef 6, yeḥma lḥal mačči d kra. Tura mi d-wwḍeɣ ɣer dakini, yebbuḥra-d kra lḥal. Plus daɣen i walaɣ tagnawt, akka tettwalim, teccarji ciṭuḥ, mais c'est pas grand-chose, ur umineɣ ad d-iwet lehwa. Donc, voilà, bac kan ad teẓrem belli gar zgelli i tsaɛet yella lferq, mais mazal tella l'humidité dakini. La, vraiment l'humidité, ass-akini. Ad tleḥḥuḍ, ad tcercureḍ sidi. Voilà. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Tanemmirt wid i d-ittabaɛen akk d acu i d-nettawi, ad wen-iniɣ ass amerbuḥ anda tebɣum tilim. Tanemmirt-nwen. Ar tufat.